in pen APSLC all party is a conference in Venice press conference pedolo hada kan la mangge simeda banganan kun tabe da chini gulo na social media la mangge pangda bangala hano de ASC ke nom ke avilu la pen JCC ki e ahin pen sinonge to ko singlo JCC lo sing data solo JCC ki e pula tam to la bangela ke NGO la si ara tun pen ke nom ke bangi election hur bange ni tun ke chala tutte la pen NGO kana lo characterize kuri lo ang thek lo prevention alam nge lo JCC PA ke la bange NGO ko la bange ajara por te me che jor te ta hai la so alam na alam nge asi simera bange alam de alam ke bange la hano sini tu min pen ki puji ko lam the bange la hano ASDC autonomous demand committee ahin pen semet bange 2017 an campaign itu Karbiang long hempre ke song pro economy atum penang celang si bak celai wan nang gor ilo atai botai plus non apor hitame kadu eta ke celang ke nang sot pusini hitung ahin pen all party hill the conference la pen SGC along nang an ke claim ke dam harat tu ati so jang tu supporter tu mara tu hitame anin ke hang dolo celang lete hempre ke song punoi tendang lo kado gowe tapi election ke patu mulai high hit situation ke si kado gowe arat ading ke hanga teng pen menang anak song mili tu masong arat lakan leaders lakan sebenarnya kita cukup episode along ke duduna iud tum kita me ading ke hang go pasti dari intellecting baik lah si itu nahi bisni itu ini tu memang mathalo la sobang kadang solo kusini tunta respect nang ko rara ringhang pulutan ke kusini itu kedam tang 3rd July 2021 ni bang min tung chungwai no chingwai pen cherai no jase mer bang political unity a basis ke nang rasa basis bang political unity bang kala bang alang tung ke ha bang ke siksidun chumga autonomous state lo ke ton ko ni tung chingwai ting sa pen si la bang chingwai Presiden itu cedon loh, oke. Lepas kaprek ayu sudah lagi cetam kita dalam hotel lah, ini tu cuma konbong mana. Jadi itu cerai loh, cerai itu tensi, utat ini tu 26 Julai ni, itu makku cetam dulu. Cetam tu pensi ini itu karena tinggi cerai loh. Lepas 27 Julai, hari ni bangke join press conference dengan itu si taksi dulu nanti tunta harus solid bangke witness lo nanti tunta kata kita nanti dulu. Jadi lasso franga bangke pini bangke itu tunta ko. Halaso press statement nanti tunta bangke lo sta press statement aber ni itu bang nampak lang lo press statement lang lo itu singwai saralang ke lang lo. Akhir bangke alang dia bangke komplain pangcing halaso ini. Jika bilocar lihat sama bangke kacing rumah long ke panang ni. Kacing rumah panang ni. Mangga ha pihak kongres itu minta pihak lain untuk dulu lebih nasi barang ni isi api mangga alsar ni general secretary dah bangga dia maksudnya menjadi ketan api bangga kucing lu si kenang ini panding nang ketan pembong nang kursi alang tu meri pensi karbi lo cari asong bangga paprai lam lo ada ni itu kecara bangga lo isi joint coordination committee mata sengsi isi kaca sengara komor isi movement forum senglo nang lapan election bang lo tang tela bangka ini tu cingwai decide pensi hal sudah itu kado itu pan teglo lapan ke en menang anak song tu mo election turun deh lah si ini tu itu Jepang nang episode itu siapa political party lo ini political party lo election mang lo mula cetam korang nang si sharing mah alliance mah kupun lah bangke apola mah cetam pong nang Kalau so bangga halas soal ni bangga, la soal spirit yang penali bangga cetene dah lo, cetene dah pasti. Lo tu je pangkang itu yang lo jalan bangga dua belo itu mata lo lah. Lo cari lihat sama bangga pabete nanya rakam masih nita. Amen dulu tu ni suhi guru dulu. Antum cek antum halah. Arumah lama sih alam ni. So kan tu masih akhir bangga patang lagi dulu kan. Cari asal masih dak dulu tu kan sih. So bangga 9 August. Ani bangga talang solam zone fi a program cing mana history bang cing simi pasal la sola bang nili tum ka cingrum amen pen ka do ko be mat hapen se ka pen ngara anin ke hangat teng pen respect pen se amara peng isi har sari bang nili tum deep nang joy
dimnang joy ta api thua mangke imisi ke chop usinin to mangke 9 August ani mangke ni litu dak tara langsung mangke join International Indigenous Day ni litu celebrate kusi mesan tara tu aning hang chok api tu piju pen 26 August ani mangke ni liban punang lo bang nang sini litu ini bang cingwai nak maksud to bang kami cingwai ni tu tak tahu tak dunan to bang wangdet pen ini tu mahin pen kacingwai aspirate ting pen prinsipura ting pen ni tu bang nge SSC KSA KNCA pen nang lo kadu kowe up to joint standing la pen joint center la di cerai de la so ting prinsip cerai de pen api bang ni tu malam la halam tu ke claim elo nang tu contoh pulo ni tu arang nang tu pulo ya pilasi pulo ni tu bang belak 26 August ani arang mo oh lu bang ni tu bang tumi hata ni tum central committee meeting dulu cerai de kacing rumah nongke nang dudun tek helu kusi nang tandak lo ni tum tuning ri lo apran ke cerai teng pe cing kita teng ke panai tang teng kan ali tum reconsider pan tuning ri lo lama se api bang bang pe non anke dalla sidi tum ma satu la lo kacing rumah ke tum tuning ni kaprek aswam KSA KNCA kan nang lo SDC kan nang lo Jakas punoi, STL punoi, CCU punoi, Samsung KSA punoi, kaprek youth, lapan hamprang asal lo ane tum ciru pensi, asoy ke meya por penil tum bangge, JCC EA punoi sengge. Kesenga dia bangga la bangga ni tum bangge, aparama dalam kecil itu standar lah bangge, JCC alam tum pola pala tum bangge turno gal tum ke NGO ke putur thebati la ke, busi tur pola tum men penlai, tur ju te tum le Japon un SDC pen APC le Japon nang ke song pon nang itu mah hempret kan dalam 6 dur pen tang lagi itu nas bang ke song pon nang asi JCC pia lagi tum seng versi lo song bok dan itu movement pangcing lo kar peng lo nge plan itu JCC pia lo hitam lo mungkin menang mana tum bang ke alang tum supporter itu ayu tum antong pen nang lo kan do itu mo ke pulo oh ni tum tanang dudun ji tenang dudun no ante tu ala jaya kathar bang anta thang no se da along rasa menang ana meeting lo bangkai APLC tunta nang dudun mati meeting lo dudun ala khirni lo punoi kapre hala along ado tal menang ana dia bangkai perelas nang claim tu hamren ke tu tal tu perelas meeting dudun nong kamu ke ta perelas nang dudun along tirta mela tu perelas nang dudun bang tan ini tu dong ning cipen ning lengman itu mang diplomasi akam si claim bang good niti akam la tu mang political conspiracy nang cenglo muthe ni tu ma thalo la bangke regional versus regional bangke chokchi jo si AB jo si chebong lo bonte MN ke mami ka le dupo la so khas ni le tu bangke mam arani tan ni le tu dip aram tu mang thang pe mane regional ke bangke la bangke not contradictory among the regional forces regional political parties not contradictory but la bangke puri purok mati kece tondo mati contradictory aveda lasso pen masi regional political party among si chebong lo political tela bang avelo pulo mamme kale do po so no bang tu pola SSC ga avelo ke la puson ko ga te SSC meeting bisina dun bom lo kita tang all political party meeting nang dun kadwe nang dun lasi ta kadwe la bang motivated si pulo itu mage te SSC bang registered political party tarang tu registered kalimati si kado kapre masih NGO pulo alang tu NGO kaliman political party ke jibo itu NGO so si function bom la sila hai bangke jasemet non lang nak kalau nanti esas pamil lo pulo tu ni tu ke theklo bangke la bangke alang tu ni dagi la bangke jonghel ang li chidip vida me jonghel ni ke kali vida la ke BJP ai ke jen se jang li bangke mang claim bom ali gada kitambo ni dunge pagri man borilo tala sa profil bangke akapre masih kibi man borilo ala jibu dia kita haji conscious orang conscious ni lipudam ni setelah bangke political profil lo putam de dam kasi not ke bangke election mangani itu pura bangke street fight BJP versus opposition labas ni tum ni ham kasi congress pata ni tum cingkiban bori bom kapre tu medan tum cingkiban bori man street fight BJP na ke keren dia tarang liya bangke claim nang along tin ta mela mislead lo SSC pen APLC ke isbian lo ke mangi no ipo sudah practically lo magabe rong sorry tu tang wrong sa kun tu mana jipo chingrum relang ma bisin tu mangla so sina ga than pu choi jana tu menang tu te la hai program long ke pu ko
Langsung saya tu mungkin konspirasi si klaim no. So bangke pini bangke thandak lah bangke totel lah bangke ruling party ya ejana so saya tu bangke alih ki pihi bangke saya tu mungkin boli bom. Semer bangke lah. Milih yang pen. Semer kalau alam ni itu irrigation ke bang. SSC ke irrigation. Aning si karang lang mati. Aning tu ke oh iman, aning tu ke ada karang alam agak ni ke lah bang. Ibu je dah. SSC ke avelo dan aning si karang lang po. Cengrum nanti mesti itu mungkin kaya macam pulau lanjut kali kita tentang Meghalaya pen Karbi Anglong lah aku ya doi contradiction tu cengwai pamil orang tu pokoknya orang tu ciwizrut nak ciwizrut enggak hay mati Karbi gali malam Karbi apa kita pon Karbi kayak angkun Karbi kayak alongri kayak komji asong gali mas hal hay kan tu mesti sah suci kan mungkin Meghalaya pada itu dulu Kongres mata ni itu tuning di mana dulu Anki BJP mata ni tum cuning ri, lang dono labang kala komunis tu pokar dia. Anki sungkar benglong along ri masih bangat. Along ri pon dia, pola bang komunis tu pola bang kongres man BJP na tapi ta bang tu tu magasi. Isi pol pilo, langsung yang ni tum picun lang dono, tang tu mang cumi dulu dah. Dia pon ni cumi. Ain jangan mesti bang. Sini tu mahin pen, ang midik inge bang SSC Diri erlo tak mahu pilih laporan erlo kita betul bang ke, SSC ideological mayuk tanam pabir ni. Apa yang orang tak SSC lah gitu loh mesti nona kaji kita untuk pilih loh, kita SSC ideologi pabir nona. Hongrami fakta apa? SSC hongrami fakta tu hek kuno pada sini. Orang lain manu kau mau pada, tapi fakta kita kami jaya rakyat orang ni sesta solai sih atau agon tu nirba অনাগত দিনবোৰত আহিবলগা দিনবোৰতো বিভিন্ন জাতি সংগঠন লৈ পেলাই আমি এটা শক্তি এটা আমি এটা সংগ্ৰামী এটা লৈ যাবৰ কাৰণে আমি এটা মনস্থ কৰিছোঁ চিন্তা কৰিছোঁ লাহে লাহে আসমে বাঙালি তোমাৰ সেমে বাংকে কমামেলা পুছৰ বাঙালি তুমি সামা থাকে নিৰতম কাৰ্বিয়াংলো কাৰ্বিয়াখে বাজি হনপিক ইলেকশ্যন ৰেপ কি হাই লাবাংলে এজেন্ডা কালি হাইলতো মেছেনো লাবাংগে Tebo kita meni itu mangga Karbianglong arak Karbiakhe bangke cinghon Karbianglong ni cinghon laswa jenis ini bangke ni itu ajak itu cik nasi laswa jenis ini kapre kasong dan ni pun cungiri pensi ajak kiting pi the long drawn is yang movement macam ni itu ke bori pon nasi laswa logot along ni langsung ni asisi ke vil terlo avelo lahai ke ni je bangke best less tu logot ya lah erar kan pernah menguji bolan cuma ini penting lah secretary kan PSLC dah tunggu. PSLC kuah parti tu saya bin amat. Kalau biasa lam je, wosolong re colong. Namun tu dah bilong bom. Wosolong re colong. Mana kalau nak ke cuba mat join tak cile pak tak. Nasi nona bang jalan tunggu. PSLC parti tu saya bin amat. Labang kapi juta tek nasi apui noi dah asan sini gitu loh, ni tu tek loh. Lalu ini dia, puji. Mana homiat kolektif apa ya? Mana orang masih kangne kahan ni sepincong dah. Junpur kata tu ho, hi nijoke hanya patro bunai lu se. Kangne kahan ni seorang dah, sanksi bangnek, rara tu nek ni. Allah, rada tu ming top prat ni Allah bangsi, ang ming jebra dah. Nohela ya sufisar tu dah, arta dulu ni nuli pintar arta hum dah, asal. Ahyar pat. Karon, tegak kuisile, ya governor, councilor, election or notification dibo nuare. Tegak orhana ini, tegak dikhana ini. Councilor, election or itu rules 114. सब रूल 2 तक लिखा से गवर्नर है काउंसिलर इलेक्शन नोटिफिकेशन जारी करिबो कि एतु जायगा थारे देखा ना नहीं ताने बहुत जोर भुगामन माथा टिंग टिंगाय जाता देखा पुआ निसिना हिउ जाता माने जब माथा गरम हो सर ज़्यादा देखी से एक ने एक हॉस विधो जितु रूल्स नंबर इस साल गवर्नर है काउंसिलर
যিটো ইলেকশ্যন নটিফিকেশ্যন জাৰি কৰিব সেইটো তেখেতে দেখা নাপায় বিবেকতে কি ৰুলছ লৈ পেলাই ইলেকশ্যন পাতিব কাউন্সিল ইলেকশ্যন সেইটোহে কিম জং উনৰ নিচিনা যি ক'ব সেইটো চলিব নহয়তো যাই কথাটো কিম জং উনৰ নিচিনা নোৱাৰে এতিয়া সি ক'ব কিবা সেইমতে কাম চলিব নেক্সট ক'ব বিচাৰিছোঁ নন কাৰ্বিসকলৰ নাম ভোটাৰ লিষ্টৰ পৰা কাটিব লাগে ৰিফাৰেঞ্চ আনিছে 6 পাৰা 2 আৰু পাৰা 2 সাব পাৰা 7 কাউন্সিলক আঙুলিয়াইছিলে যে কাউন্সিলে সাব পাৰা 2 সাব পাৰা 7 ৰ মধ্যে ৰুলছ বনাই পেলাই নন কাৰ্বিসকলৰ নাম কাটিব লাগে তাতো লিখা নাই নহয় তেনেকুৱা হাইকোৰ্টে সেইকাৰণে ক'ব পৰা নাই কাউন্সিলক ক'ব পৰা নাই ডাইৰেকশ্যন দিব পৰা নাই যে নন কাৰ্বিসকলৰ নাম কাটক কিন্তু এইফালে ৰাইজক বুজাইছে ৰাইজৰ মাজত লৈছে আমি যি কেছ জিকিলোঁ হাইকোৰ্টে নন কাৰ্বিসকলৰ নাম কাটিবলৈ কাউন্সিলক অৰ্ডাৰ দিছে ডাবল ষ্টেণ্ডাৰ্ড নে নিজানে আমি মানে সঠিক ক'ব নোৱাৰোঁ কিন্তু ডাবল ষ্টেণ্ডাৰ্ড এ ডি চিয়ে নিজকে ইলেকশ্যন আহিলে বিক্ৰী কৰিব পাৰে কিন্তু ইতিমধ্যে বিক্ৰী কৰিলে হাইকোৰ্টত কেছ দিয়াৰ লগে লগে চৰকাৰে কাউন্সিলে এটা সুবিধা পালে যাই কথাৰে এইটো ওলাইছে সেইকাৰণে এইটো 6 মাহৰ কাৰণে ইলেকশ্যনটো পষ্টপন কৰা 6 মাহৰ কাৰণে কাউন্সিলটো এক্সটেনশ্যন হ'ব লাগিব সি ভোট কৰোঁ সেই দৰমহাটো পালে চাগে সেইকাৰণে হাইকোৰ্টত কেছ দিছিলে এতিয়া চৰকাৰেতো এক্সটেণ্ডহে কৰিব বিচাৰে কাউন্সিলখন অসম চৰকাৰ এইটো চৰকাৰ বুলি নহয় কংগ্ৰেছ চৰকাৰ তেনেকুৱা এক্সটেনশ্যন নিজৰ মানুহ ইয়াত বহিলে 6 মাহৰ কাৰণে এক্সটেণ্ড কৰে একবাৰ আৰু কিবা কাৰণত আকৌ 6 মাহৰ কাৰণে এক্সটেণ্ড কৰিব বছৰে এক্সটেণ্ড কৰে চৰকাৰৰ সুবিধা মতেহে ইয়াত ইলেকশ্যন পাতে গতিকে হোৱা নোহোৱা কথা কৈ পেলাই ইলেকশ্যন পষ্টপন কৰোৱাবৰ কাৰণে যাই কথা কৰি আছে তাৰমানে নিজকে চৰকাৰৰ ওচৰত বিক্ৰী কৰিলে সি কৈছিলে বিক্ৰী কৰিব পাৰে আমি বিক্ৰী নকৰোঁ নিজকে কিন্তু সি ইতিমধ্যে সি নিজকে বিক্ৰী কৰিছে আপোনালোকে ক'ব বিচাৰিছে যে